Tudan tuğa balıktım ananı. Kaçış. Assalamualaikum hürmetli körmendir jäne dostlar, qalaysızlar? Sizler birge Areke i bugün bizdin kanalda YouTube'da jok bolup ketken Fire KZ. Assalamualaikum hürmetli körmendir, qalaysızlar? Jok bolup ketken emes, armiyadan geldim go men. Hoş, ma dostlar, endişe bugün biz Fire'dın skillini tekseretin bolamız. Arine bizde bugün QZR'dın 4 игрогына qarsı oynaytın bolamız. Fire уже bot деп қатты дайындалып тұр. Ал олай болса дәл қазір сіздер каналға тіркеу лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал сонымен қатар егер де бүгін Fire екеуміз біз ұтатын болсақ, Fire-ға қалаған алмазда подарка жіберетін боламыз. Ендеше кеттік. Короче, достар, мінекей біз каткіге кірдік. Мында тұрған оружияның любойын алуға болады. Ал біздің QZR-дің 4, яғни мастері, в общем, ана білмеймін, бот деп жүр, в общем, 4 игроктары тек қана USP. Ал біз бастапқыда не істейміз? Біз әрине Fire Zone-ды бақылаймыз. Бізде олар оң жақпен келген сияқты. Кірісе ғой мыналар. Айба, басына кегісіп тұрды ма? Басыма кегісіп тұрды ғой. Қыздарды қыстап дей ма сенде? Бот сияқты. Қой, ей бауырым. Бірінші раундта мен әдейі өстіп өлемін ғой, жай атысып ше. Өткен не істеймін, әрине Fire-ды бақылаймын. Көрейік ал. Fire давай сен бот дедің ал көрейік. Ой молодец, Fire біреу нокт етіп жатыр. Құрсын. Көтер екінші раз бола ма? Бола береді, тық қоясың. Айбай, басадан ғой. Ой молодец. Почти фул хед ғой, почти фул хед. Жарайсың бе, жарайсың. Қасы достарың көтермейді екен. Көтермей ма? Сен де көтермедің ғой. Давай, давай. Алдына да ерохо менде түсіргенді өстіп, бірінші раундта өліп, еромды қарап отырмын. Ой, бу! Кеттің ғой, е. Армиядан келіп ойнамадым, Фрифайр. Қойшы, вообще ойнамадым ба? Е, ма қате ғой мынау. Ой, бу, достар. Қой, Бекаға көрсетіп жіберейік қалай екен. Е, ма Бека сонда енді сен YouTube түсіретін боласың ба? Жоқ. Әлі де түсірмейсің ба? Не істейсің? Білмеймін, бәрі ұмытып кеткен шығар, түсірмейтін шығар. Ема достар, сіздер Fire KZ-ді ұмытпасаңыздар, комментке жазып кетіңіздер. Ұмыттық әлде ұмытпадық деп. Fire оны оқып мәз болып бір жылап алсын, иә? Есіне ме, армияға бармай тұрып сен мен кекте жүріп едің ғой қыздарды. Ол бар ғой. Хайп үшін жасады ғой, соны білесің ба? Жоқ, ұнайды саған. Достар, бұлдың бәрі хайп. Әде айтып жатыр достар. Мән бермеңдер. Бұл кезінде біз сөйтіп хайпап өтеткеніміз. А төбесіне атшынан. Опа, хоп. Алдымда аңғалдарды аттап. Дигі бар екен ғой менде. Ей, любой оружие бар ғой. Fire KZ, Fire KZ. Молодец, бір кил жасадың. Жарайсың Fire KZ. Е, мен пока жай ойнаған тұрмын ғой. Жарайсың Fire KZ. Жоқ, Fire KZ. Асықпау керек. Видео қызық болу керек. Басында бүйтіп бот құсап жүресің да, мен бүйтіп ше ең соңына келіп бүйтіп, маған сабат етіп бүйтіп, отырып бүйтіп, әйтеуір бірдеңе істейміз ғой, қарайсың. У тебя нет шансов. Давай, давай, Fire. Давай. Ұтып атсақ не аласың, қандай алмаздарды құртасың? Айтшы. Не алуға желание бар? Бәрін аламын. Қойшы. Бірақ подарк па? Бір подарк любой алмазға ғой. Бір штук лутбокс аламын онда. Жүз штук. Скромныймын ғой. Қой құрсын. Мамды алдым да аңғарларды тап. М40-пен атыспағалы біраз болып еді. Қайырды мыналар. Так, ток, так, ток. Менде жүр ғой, менде жүр ғой. Ема. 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 Хорош. Зашым әдет тұстаған сұғанан. Наны көтер алыр. Еманан көтермей кетті, прикинь. Еманаға прикинь, көтеруге болмайды деп ойлап қалдым. Кесіз сезім ба? Бауырлап қан жоқ. Айып сайын деп тұрып мені. Өзім ақтады, USP деді ғой саған. Давай, Бека. Бар болған екі ақ адам.
2 хэт берсең бул. Уран өттүм а. Белмейм, энди ары бар. Хорош, БК. БК кезет хорош. Файр бәрін айырда қозыңарчы. Так, бізде файр қай келеді екен? О, фирлис деген. Кек бере алмай ме атылып қалсаң, ә? Эй, ойбай, абайла. Давай, денеге ал, давай, давай, давай. Давай, БК, давай. Бәй, шақ дегім жоқ ғой. Қамырып саған. Болдың да. Курик, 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 курик. Лайк басып қойыпты. Ема, давай, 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 ал. Қаз бізі мінекі қазір. Ой, қашып барады ғой мынау. Күтіп ал, күтіп ал. Ой, аяйым ғой мен. А, сондай ма? Эй. Ой, бу. Ема, жылап отырған смайликтерді қарсай. Андай-андай смайликтер кетіп отыр ғой. Эй, беке, жаманай, жаманай. Жарайды. Достар, ендеше біз БК-ға көмектесейік, мынау болмайды. БК бізде 6 килл дейді. Ой, у. Эми блюстакс пен отырмай, MSI емес. Так что нормально. Байым дома. Ема. Жасын ба? Кана. Күрекші. Ой, у. БК, БК. Файр кезет, файр кезет. Ау. Сізді прикол айтамайды дейді ғой. Айтамайым ғой мен. Ой. Серьезный жігіт пен ғой. Қойшы. Ой. Сондай ма не? Серьезно істеген екінші ата файр ғой. Давай, давай, давай. О, міне, міне, міне. Қолың қызып жатыр ма? Иә да. Файр кезет, файр кезет. Ау. Қаш бара тұр ғой. Неше адам сенде? Бірге бір, сенде бір адам, менде бір адам, алып тұр екен. Мынау өлмеген ба не? Мен адам қашып кетті, саған қарай барасың. Ой, бұл. Мынау да қашып жүр. Басына урон өтпеген. Әй, әй! Алсай сенгенде, әй, тупой! Әй, өліп қалды ма? Басына өтіп жатқан ана ғой, шығып кетті. Екеуін де шлемдерін ұшырғанмын ғой. Ема видеодан көрсең болады, ема жестко жесткодан кетті. Давай, USP-мен. БК USP-мен. Ой, бұл USP жоқ екен ғой бізде. USP-ім жоқ мен. Дигл екен ғой. Қазір соңғы раундта ойнаймыз USP-мен. Давай, давай. Давай, файр кезет. Мына кәдімгідей шансы бар адам ұстап тығылып жатыр ғой. Дұрыс қой. Өлермен. Ялса я хотя бы. Бір дигл. Аналарда USP болса USP мен атсайық та. Ема аналардың ұлтына USP болу керек па еді? Айттым ғой USP бар анада. Ема сош алып кеттің сен мен килімді. Елки. Басына хэт беріп ем. Мен де хэт бердім. Жарайсың. Бірақ мен USP мен бердім. Сен де мен бердім. Мен де USP мен бердім. Өтірік соға салшы. Қолында дигл тұрды ә. Юби мен басын айырып жүрсің ғой сен ә. Е жарайсың ә БК ә. Скилл кетпепті, молодец, молодец. Настройкін кімнен алдың сен ә? Мынандай скиллмен. Настройкім ғой. Қой ей! Достар өтірік айтады мынау, кеше ғана менен настройка алған. Ой. Одан кейін кеше. Аналар сияқты сен настройка алған. Ойнамай тұр ғой. Қой. Нормально. Қазір содан мыналарды ұтсақ подарка бересің ғой маған. Саған подарка жіберемін иә. Армияға кетпей тұрып не істеп қоямын ғой, мен үйленіп қоямын ғой. Қойшы. Армиядан келсем балам. Мыналар зонамен. Мыналар зонамен амақшы ма, бірдеңе істеп жатыр ғой. Сол армиядан келсем менің балам бар екен бір. Қойшы. Иә, сол балама подаркамды соған беремін ау. Димабек деген ба? Атын өзгертіп тастадым мен. Жарайды, жарайды. Мыналар зона мен алмақшы, как будто зона осы жерде бітетін сияқты. Қазір зона. Ема достар, қараңдар, контент мына 4 мастерді істеп жатқан қараңдар. 4 мастер бізден қорқып жатыр, көрдіңдер ма? Енді олар да тек қана USP, так что түсінуге болады. Ал достар, сіздер USP мен қалай ойнайсыздар? Міндетті түрде комментке жазып кетіңіздер. Бала матын білесің ба? Жоқ. Угадать это кошка? Жоқ, білмеймін. Ойбай, мен қысып алып. Бұлардың дакикасы басқа.
Ухты! Брюн, шлем шеш вернул. Кыр БКГЗ, давай! Хорош, БКГЗ, давай, давай, икке бір, давай, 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 давай! Йоо, хорош, хорош. Жарай, бұлар өмірден түгілмесінде бір раундты бердік деп есептейік ал. Өмір таң қорай болып көрмейсің бердік. Я, я, я. Жарайсың, жарайсың. Ема, тикток көрді деген сон сен бала. Армияда жатып сонда тикток көргеніз ма? Эй, мен сарам обын. Ааа, базар жоқ, базар жоқ. Сол армия барып келіп, эстафетан жан болады. Ісі алса мал болады дейтінге тапсырдым. Жамбулат та кетті. Жамбулат кетті қалды қаз білесің ба? Сол эстафета мен ғой соны тапсырған. Палуан жарықтық. Мен эстафетамды орнамасаң. Абайлашы шың кетті қамаш. Оқсын деп өліп кетті қой. Мына төртеуі тағы жүріп кетті бірдеңе бүлдірейін деп. Қалай сонда шың кетті қамаш. Сен ауыл мен қала. Қойш. Давай БКГЗ. Давай. Ебанар. Әдей ашып жатыр ішіне бір адам кіргізіп алып зауырлайын деп жатыр. Жоқ, бидикта бега кизи кизи. Бидикта. Қалай табылған ақылма бега? Ішіне мені кіргізіп. Қой ей. Несіз? Иә. Мен ауыл ол қала. Кеттік ал. Біреу шықты. Все, 4-2 мане. Хорош, хорош. Каждый екі адамнан алып кеттік қой сонда. Базар. Короче, достар, бізде есеп 4-2. FireKZ-тің арқасында бүгін QZR-дің 4 ойыншысын тағы да ұттық. Алдыңғы видеода бізде Еуроха болған еді. Ал енді достар, сұрақ. Келесіде қай ютуберді көргілеріңіз келеді? Міндетті түрде комментарийге жазып кетіңіздер. Ал біз БКға уәде бергендей оның кереметтей мынандай подарын жіберейік ал. БК бай. Сіздердің игроктан ұта беріп абыройлар кетіп қалатын болды ғой. Е, давай. Келесі қолдарына юм ұстатып қояйық. Е, ма қадайды ол кезде. Қиыным болып қалады. Давай ал, подарын таңда. БК бай, че там? Ойбай, мынау биді жіберіп отыр ғой. Че там, подарын таңдадың ба? Е, подарын балама беремін ғой мен. Балам таңдасын. Давай, давай. Шақырсай онда. Мынау ма сенің балаң? Иә, осы балам. Е, Бекан баласысың ба, алло? Арыке болды. Иә, иә. Сен арыке мен сен подписчигің ғой. Арыке, қарсы арыке мен сенсің, билеп берем қара. Е, тоқта, тоқтаса, е, тоқтаса. Маған подарки беріңдер. Е, тоқтаса қара, е, сен папаң айтады, өзінің подаркісін лучше балама жіберем дейді. Сүйіп саған жіберейін деп жатыр. Ал бізге бір қандай өнерің бар, сол бір өнерін көрсетіп жіберсей, саған подарки берейік. Өлең деген андай өлең мен ән өлең айтып тұрып билеймін мен. Давай, давай, көрсетші кен ал. Қара, қара. Мен қара, мен қара. Бақырдың өлеңі ғой, бақырдың. Қара, судан суға балықсың бар. Қара, қара. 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 Үстінде киімді қара. Қара, балықсың ба? Паттемі кетіп отырмын бәрі қара. Қара, қара. Судан суға балықсың. Ән, ән, ән. Қайтсыз, қайтсыз. Судан суға балықсың ба? Е, болды, е, болды. Сонымен не подарк таңдайсың, айтшы? Сен арекесің ба сен мен? Иә, иә. Не подарк жіберейін, айтшы? Е, онда мен дұрыс қабылдап, ареке мен сен подписчигің қабылдадым дегеннен бастап мен сені көремін ғой. Мен сені екі жасында көрген ғой. Болды, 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 болды. Ой, папа немене бәле киіп алдың? Ата-ата. Оу. Ата-ата. Маған андай, андай эмоция керек. Ой, эмоция деп андай XM8 ба қалай еді? Қазір ойланып ойсын. Так. Эй, атаңа орын берсейші, отырып алғансың ау. Осы сен, осы сен. Ой ма. Ата отырыңыз. Так, маған XM8-нің Денис Туна дегені, содан 10 түсіп керек. Как все тұр, так, подаркіге кіреміз. Е, кетті. Саған қайсысы дедің? 100 түгін алдым. Денис Туна деген, XM8, 4-ші күні жұмысқа шығамыз, сөйтіп 5-ші күні жұмыс бастаймыз. Құда қаласа 6-ші күні жұмыс бастаймыз. Денис Туна деген ба, е? Акула ма? Иә, иә. Иә. Давай ал. Сен 10 сұрасаң, мен саған 20 жіберем. Давай. Уау! Азеке, сіз асасыз сондай, мейірімді сіз пенсия алғасау жеме? Алдым ғой пенсия, ема. Все, короче, достар, мінекей біз Беканның баласына подарки жібердік. Сіздермен бірге болған Арике, Файер және де... Түспеді. Давайте, короче. Каналға тіркеліп, лайк басып, ұмытпаңыздар. Всем пока, чао.